Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 28. aprillil. Tallinna teenetemärgi saab 27 silma paistvat linnakodanikku. Linn hüvitab esimest haiguspäeva kuni mai lõpuni. Neil ja teistel teemadel kohe räägimegi, uudised alustavad. Tallinn pikendab esimese haiguspäeva hüvitamist mai lõpuni. Toetust on poole kuuga taotlenud ligi 2000 inimest. Ennetus, mis on alati palju odavam kui tagajärgetega tegelemine. Tallinna linnavalitsus esitas tänavu teenetemärgi kandidaadiks 27 isikut. Teiste seas on kandidaatideks laulja Ivo Linnar, rallisõitja Ott Tänak ning disainer Reet Aus, kes on tuntud keskkonnateadliku mõtteviisi propageerimise poolest. Sellised meeldivad üllatused, neid võiks iga päev saada muidugi. Aga jah, suure üllatusena ma ei olnud sellest sugugi mitte teadlik. Tallinna päeval toimub iga aasta netteütlus. Osalema on oodatud nii õpilased kui ka täiskasvanud, kes väärtustavad eesti keelt ja soovivad oma teadmisi testida. Meid on püütud hävitada, laiale pillutada ja ometi see keel on üks võibolla kõige tähtsamgi asi, mis hoiab ühe rahva elust. Möödunud aastal Tallinna linn seoses koronapandeemia ja eriolukorraga teenetemärke ei jaganud. Ka tänavu ei toimu traditsioonilist seremooniat Tallinna päeval Raekojas. Pidulik üritus plaanitakse korraldada hoopiski suvel. Tallinna linnavalitsus esitas tänavu teenetemärgi kandidaadiks 27 inimest. Nende hulka kuulub nii kultuuritegelasi, meedikuid, sportlasi, haridus- ja ühiskonnategelasi kui ka ettevõtjaid. Tallinna vapimärgi kandidaadiks esitati sel korral endine diplomaat ja poliitik Vaino Väljas. Ma arvan, et tema rolli teeneid taas isuseisvumise protsessis ei ole võimalik üle hinnata. Ja mul on hea meel, et ka Tallinnal on võimalus seda veel üks kord rõhutada. Linnapea rõhutas, et tegelikult on palju põhjuseid tänada kõiki tallinlasi, eeskätt eesliini töötajaid ning neid, kes on käitunud vastutustundlikult. Kes teie hinnangul vääriks teenete märki? Kindlasti arstid praegus olukorras, sellepärast, et nad on väga kõvasti vaeva näinud selle nimel, et see olukord muutuks meie jaoks paremaks. Minu jaoks on väga oluline Tanel Kiik, sest et nagu ta on nii nagu vahva ja nagu ta mõtleb samamoodi nagu riigile, nagu ma ise sooviks ka mõelda. Disainer Reet Tausi jaoks, kes esitati teenetemärgi kandidaadiks olulise töö eest keskkonnateadliku mõtteviisi populariseerimisel, tuli uudis suure üllatusena. Ta loodab, et ka Tallinna linn teel rohelisema eluviisi poole ei peatuks. Sellised meeldivad üllatused, neid võiks iga päev saada muidugi. Ma arvan, et Tallinn on selline üsna väikene linn ikkagi maailma kontekstis ja siin oleks väga lihtne need muudatused ka väga kiiresti ära teha. Ja ma väga loodan, et meie linnal ikkagi on nagu see siht selge silmad ees ja minnakse nende plaanide ja muudatustega ikkagi nagu päriselt ka lõpuni ja need plaanid jõuavad reaalselt ka nagu tegudesse. Et ma arvan, et meie linna kontekstis on see üsna lihtne see muutus teha. Teiste seas on teenetemärgi kandidaadid ka laulja Ivo Linna, rallisõitja Ott Tänak, meditsiinijuhid Arkadi Popov ja Peep Talving, Eesti evangeelse luterliku kiriku peapiiskop Urmas Viilma ja paljud teised. Tallinna teenetemärke on antud alates 1995. aastast 395 inimesele. Traditsiooniliselt toimub ka sel aastal 14. mail etteütlus. Üritus toimub ka sel korral veebi vahendusel, kuid suurt osavõttu oodatakse sellegi poolest. Etteütluse teksti loeb ette armastatud laulja Ivo Linna. Kui kindel oled sina oma eesti keele oskustes, Tallinna päeval on võimalik end etteütlusel proovile panna. Meie au ja kohus on hoida oma kaunist emakeelt. Ja ma loodan, et teie abile toetudes, kallid eestimaalased, meie keel püsib igaviku. Selleks, et keelt au sees hoida, algatas Tallinna päeva etteütluse 2013. aastal toonane abilinnapea ja praegune linnapea Mihhail Kõlvart. Ürituse eesmärk on pakkuda võimalust panna ühiselt proovile oma teadmised, aga samas õppida ka midagi uut Tallinna kohta. Kui toimus see üritus esimest korda Tallinna ülikoolis,
ja osales umbes paarsada inimest, siis ma ütlesin, et minu unistus, et kunagi me korraldame sellise ürituse, kus osaleb 1000 inimest. Linnapea unistused täitusid ning 2 aastat tagasi Vabaduse väljakul toimunud üritusel osaleski üle 1000 inimese. Asjaolude sunnil on viimased aastad toimunud üritus veebis, kuid huvi on jätkuvalt suur. Sel aastal on etteütluse teemaks Eesti taasiseseisvumise juubeliaasta. Julgustaksin üldse osa võtma sellepärast, et kui me räägime distantsõppest ja ühekülgsest arvuti taga tööst, siis nüüd võiks ju ka õpetajatöölt kergendada see, et üks väike kordav etteütlus koos keelereegleid kordavate keeleklippidega aitavad ehk natuke mitmekesisust luua ja tuua ja igal linlasel, igal eestimaalasel korraks 30 aasta taha vaadata, kuidas meil siis kõik see alguse sai. Kõik eesti keele huvilised on oodatud vaatama ettevalmistustunde ning end proovile panema 14. mail kell 12. Tallinn pikendab esimese haiguspäeva hüvitamist kuni mai lõpuni. Huvi selle vastu on olnud elav ja see aitab viiruse levikut pidurdada. Tänaseks on linnalt seda toetust taotlenud ligi 2000 inimest. Esimese haiguspäeva hüvitamist peavad enamus tallinlasi mõistlikuks ja koos teiste meetmetega on see töötanud selle heaks, et nakatumisnäitajad langema hakkaksid. Ometi on vara end lõdvaks lasta. Tänased ja paari päeva tagused numbrid on sellised, mis veel ei räägi sellest, et oleks märgata koolivaheaja toimel nüüd mingisugust kasvutrendi olulist. Küll aga me teame, et see teadmine võib tekkida mõne aja möödudes, sest et juhul kui tõesti mõni inimene on saanud endale reisiga seonduvalt viiruse külge ja ennem kui see välja lööb, see võib võtta aega. Esimese haiguspäeva toetust on võimalik taotleda nii netis kui ka linnaosade sotsiaalosakonnas. Linnapea Mihail Kõrvarti sõnul on huvi selle abinõu vastu olnud suur. Ligi 2000 tallinlast on seda võimalust juba kasutanud. Kui üldiselt on taotlused esitatud kontaktivabalt, siis näiteks Põhja-Tallinnas on vastupidi. Enamus on käinud koha peal. Neile on linnaosavanemal paar nõuannet varuks. On vaja 2 asja teada, tähendab, et te olete Põhja-Tallinna registris ja teine asi, et teil on kaasas ID-kaart ja meeles oma panga selle kontonumber. Väike asi, aga mõnikord inimene tuleb ja ei mäleta seda hetkel. Selleks, et esimese haiguspäeva hüvitist saada, peab olema haigusleht lõpetatud ja haigekassaga raha selle eest ülekandnud. Ööpäev pärast haigekassa ülekannet võib ka Tallinnale taotluse esitada. Tallinn on võtnud nõuks pikendada seda meedet mai lõpuni. See meede on tõhus esiteks selleks, et piirata koronaviiruse levikut, teiseks, et hoida inimeste tervist, et nad ei peaks tulema tööle haigena või haigusnähtudega, hoiaks nii oma tervist kui oma kolleegide tervist ja see on üsna hea meede ka rahalises plaanis, sest see on ennetus, mis on alati palju odavam kui tagajärgedega tegelemine. Tallinna linn toetab sel aastal sporti ligi 10 miljoni euroga aastas. Sellest summas saavad toetust nii suurte spordiürituste korraldajad, erinevad alaliidud kui ka laste ja noorte sporditegevus. Tallinna linn toetab spordialasid mitmel viisil, mille saavad osa erinevad tüüpi organisatsioonid. Noorte spordiklubide tegevuse toetuseks on linna eelarvest eraldatud cirka 6 miljonit eurot. Nad sisustavad noorte sportimistegevust nii-öelda, siis noored, kes seal käivad, on Tallinna elanikud. Need noored, lapsed ja noored, kes seal käivad, on siis vanuses 7-19 aastat ja siis loomulikult me kogu aeg kontrollime, et mis see sporditegevus endast kujutab. Spordiklubid saavad toetust pearahade näol, ehk baassumma iga lapse pealt on 200 eurot, mis erinevate koefitsientidega läbi korrutatakse. 31 aastat tegutsenud võimlemisklubi Piruette on saanud sporditegevustoetus sellest hetkes, kui toetust üldse andma hakati. Me oleme teinud erinevad kalkulatsioon, et kui pearaha ära võetaks, siis keskmiselt ühe lapsevanema jaoks tähendakse õppemaksu tõusu ligi 20 eurot. Ja ma ei ole kindel, kas kõik lapsevanemad oleksid valmis seda maksma juurde.
Võimlemisklubil Piruet läheb toetus peamiselt treenerite palgafondi ja saalide rendiks. Tallinna võrkpalliklubil, kus käib koos ligi 1000 last, läheb toetus samuti valdavalt rendi maksmiseks. Kindlasti on abi, et see on noorte töö üks osadest, millest siis nagu meie eelarve koosneb. Tallinna linna sporditoetuste teine suur valdkond on spordiprojektide ja organisatsioonide toetamine ligi 2,5 miljoni euroga. Viimasest üks osa ehk 520 000 eurot on alaliitude toetamiseks, millest omakorda ligi pool läheb saavutusspordi toetamiseks. Toetuse suurus on laias laastus tingitud harrastajate arvust, populaarsusest ja tulemustest rahvusvahelisel areenil. 7 alaliidu jaoks on linna eelarves olemas oma eelarverida. Ülejäänud toetatakse erinevate meetmete kaudu. Me võime siin nimetada näiteks investeeringuid, kus Tallinn siis ehitab näiteks ujulaid, ehitab spordihalle. Praegu on töös Tallinna spordihall, mis on otseselt kergejõustikuga seotud ja loomulikult eelkõige saab sellest kasu siis just kergejõustiku liid. Lisaks toetab linn ka läbi Tallinna spordikooli noori ja andekaid saavutusportlasi vanuseni 23 eluaastat. Lähiööd toovad endiselt miinuskraade, kuid päevad lähevad juba veidi soojemaks. Temperatuur tõuseb kuni 8 soojakraadini. Ööl vastu homset on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 to -3 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ja sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis. Sooja on 6-8 kraadi. Ööl vastu reedet on vähese pilvisusega ilm. Õhutemperatuur on -1 to +1 kraad. Reedel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 6-8 kraadi. Ööl vastu laupäeva on vähese pilvisusega ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Laupäeval on vahelduva pilvisusega ilm ja võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud. Kaunist õhtu jätku ja kohtume juba homme ikka kell 18.45.